Anjali Hasamsa komatlo nang nitum chinima Karbi Daily News kelang aradatum Anjali Hasamsa lake non hedjong asamalong rian lo kepadopon Mistin North East Surini na Inkoresia Parman kachipade kepadopon along Karbi Anglong pen Miss Anjali Hasamsa chipade dunsi alangli bangso Mistin North East Surini na Inkoresi kachipade along kechingsi anongi chipalong nun abang pilo Asamalong ri arlo kepadopon Guwahati arong sopi arlo ITA Machkhowa Puadimalong Kapadopon Mistin North East Surini na Inkoresia Parmanalong Karbi Anglong pen Miss Anjali Hasamsachi Kichingsi anong e chipalong nuno Labang soalong pregjam along ri pen sitami Pinangan ke kachipade dun atum dolo Bangsong bong pen Karbi Anglong pen kachipade dun Inut Arta Ningkan Cricketom Asami Anjali Hasamsasi Kichingsi anong e chipalong dun si Karbi Anglong aphan nongme 1 pilo Anjali Hasamsa asar buramen laki Ratul Hasamsa lapen asar piamen Purka teron pi arong amen laki Manja hirim teron arong Anjali Hasamsa non manja little flower English kulalong narke bangningsi Charlie Bomb lasi Sami Anjali Hasamsa Karbi Anglong aradaphan nongmi keban pithegapot nilitum Karbi Daily News aferangke Indrojit teron Anjali ahem manja hirim teron arong kahumri dam padopono bangso kahumri damalong Sami Anjali Hasamsa pen malom sopor kachiput padopono Laben Anjali Hasamsa Indrojit teron ahin pen alangli puthot lan suse akang tu angding along kengkam chi chordun pen puthot kapaprang nun thudek dia phanta hirjumi pajuti kangno lasi Anjali Hasamsa pen nilituma pherang kyang bong kachingki ponalam the non angton pen langponi tha Karbi Daily News long kelang arad do than ni pakon kangtung ladak ni na kahumri lake bongso Karbi Anglong pestame Miss North East India long stame chipati tu lo ladak pen stame ase alang ni phan ni thithini karji pansi ladak alang li hema nang humri lo tangte ni di bongso pensi thithini alam arjubon ko tangte bongso nang ni men ke Anjali Hasamsa tangte nang li ke chali lo ni ga Charlie nonang ko ke 8 standard tangte la bangso ke chipati along bang ko an ko ahin ke pen ke bang do lo from 7 states in different 40 countries ko swang deng se ke pon ne Japan dun ke winner Miss Teen North East India 2021 tangte la bangso ke chipati along kido ke dam kasik sak do kasik sa ke acha asapo do mon sita nitum work hard lo ala support si non an success long no tangte la bangso along nang li ko mahasi credit ki piang tung credit ke ne obviously I would love to give to my mom as she is my role model and she has worked so hard for me so yeah I love you my mom tangte la bangso Karbi Anglong long mathadamate la bangson ke chipati long ke do ulo setami kilong nundia tum setami to lo la bangso ke chipati long nang ko an ke chipaduk la pen konana ka chali dun lo kachali kini na ho dunde ho dak se grooming do 2 days inke da Karbi Anglong setami ni miskit Karbi Anglong ki dun hot ne chali long lo da so ke 4 days ni tu nang than inke miss Karbi miss Assam long tani experience do lo inke miss notice long grooming long ki dun 8 si ni lo kachipati do tangte nang li hem pa men ko ni di payamen ke purkateron people tangte popo men ke ani di pomen ke Ratul Hasamsa tangte la bangso ke chipati long Karbi Anglong pen stame nang certificate stame wan pilo tangte la bangso ke chipati long ladak nang li stame to lo apen la kapre pen stame ke kibang do lo hola bangso lo nang li ning ke ching sam nai abang phu bang pieson chilong dun do nijer pi amen ke pratiksha pu amen pratiksha nat alang li sitami subtitle long dun lo basis in award inke alang li fancy ni min sam tangte la bangso po athema Miss India ke 18 years malo mati du nanji inke height ta donang po inge la support ni non pen Miss India fancy preparation po tangte la bangso ke chali along nang lo ke chalang ke lang stame to lo ke chalang ahin stame ko on lo nang ke chali pon jin ning khang la pen ko son ko pi ke mang lo nang lo ke chali pen lo ka Charlie pen pulo te education ta ni phan important pikan lesson graduate complete po graduate complete then ne doctor se kachiman kang po ang phi tum han ko pila na message ke piang tung ini hala tum long li sitame subtitle long lo latun challenge dolo inke long li sitame we should never give up we should always believe in ourselves to churo lo lang li phan tame li tum phan kisung ke boilam stamina ke thano la pen alang journey ko son si kisung ma ke group ke dam kuno na che than lo alang li phan stamina churo lo kar
Miss Karbi Anglong. Miss It's Karbi Anglong. Lah ba tham le da so. Karbi Anglong lo kala seminar lo 2020. Again Assam lo kala second runner up. Again Northeast India है ता सेवन स्टेट में कला के लोग विनर ई गुवाहाटी आपको सम्मेलन के लद्दाख के एमसी को होना को है कि तो बता विदेश में दी रसनी डिफेंस है डाउन लो इनके डिबोंग इन तो हाला पेन सिपा के ठुम से डाउन लो इनके लफाइन ग्रूमिंग दो है ग्रूमिंग क्लास तक 3 days दो के काम हाउ इस समय हाँ ताकि आचार्य संस्था में इनकी लद्दाख सुन के में दी हेलोपिन इटू के दोनों है गाड़ियां लोग समय रास्ता में और सुबह चपाती को रहे लसी लाम से पावन जी से अपना पदाम जी से निगुली रहो